Sì, sì. Dai, Stai concentrato lì! Bravo, bravo! che ha detto che partì. Thomas!